कैसा मजाक किया ना, तो मुंह तोड़ दूंगी। मजा आया। Inut inut vang dei. Ke, osomar atum aphan apai lo yo, Arnam pachardom bo pu. हाँ, ये कर लो पहले। Te. Oh, okay, so taking time. Subscribe tha de. La arbai than hedi kechampo pulo. Hala a thumbnail mate a title along pen nanglitum theklong-etpo mati di. Laso ateng lo. Mane pini abang hedi la an he. Aning parong mate te kecham nangpo arni lo. मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Lalo, to, non abang ke, lapu super bike han di, kechampo pulo, lapen abang ke, yo, lang machine ta 1000 lo, non abang ke, kechampo pulo. Lasi nanglang tha, nanglitum ta, dei. इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। Kedam dum yo, ingthi lep jat lep lo yo non abang ke. En lapen abang ke, non abang ke. Ne pai lo, fresh nangpo. A few moments later. Non abang ke amo hedi, lang ching-et jat-et, fresh-et jat-et pen hedi, Arnam chardom bo pulo. Abang ke, aningkanvang abang ke, ha bang hem si kapati damdam helo. So puja hedi. Bang hem si pati damdam ma achuning pen lo, itum pangcheng he, hem si chibi lo, non abang ke. Lapen Arnam ahirjume hangdunpo pulo. Lapen lapu, pu prasad dolo, lapen pu ta mir dolo, jangthu, yo. En non abang ke neta Arnam chardom unpo pulo. Tangte, yo. Pu tung he background nai pu en lo. Wow. Okay, don tum, te non abang ke ladak he, la super bike aphan hedi. Sindur hipo pulo, Arnam sindur he. Lasi, to, nanglang tha nanglitum ta, dei. Nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo. La-an lo yo super bike. Arni so ong masi hedi. Laso ting kuplup lo yo. Theklongledetlo bo. Yo. Super bike lo pulo tangte. Long alo. Oh, so. Bike ke. Bo bang, sindur kihi pa ta ha. Tan, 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 tan. Long ha. Lo, cameraman, focus karo. Nah. Angton ko dei. Cameraman, जल्दी focus करो। Angton ko dam paklangpo. Buka tiang. Mek ason buka. Okay, don dum te, non abang ke, yo. Hi-et jat-et lo, phut lahen te hedi lapen alek ta i-et jat-et lo non abang ke yo. Nanglitum ta theklonglo bo. Don dum la netum puja anta hedi, Arnam ahon kekok lo. Puja aphan ta. Non abang ke anke, la puja aphan he. Sindur hipo pulo. Lahelo ya, sindur ma. Heno lo, nangpi hani. Ho. Ho ja. Oh, ho. Sindur hipo. Oh, te. Oh, langmepik lo anke. Atum non abang lo pulo tangte Arnam prasad de pacholo yo. Lapen aprasad de ron lo non ni. La puja ta chopo, oh, ja nang ta chopo di. Lason ali nang lo cheteng ta parlin jo lake. Lapu ali ma. Lapu ali lapu. Dei. Then non abang ke, osomar atum aphan apai lo yo, Arnam pachardom bo pulo non ni. हाँ, ये कर लो पहले। To, vang o, inut inut vang o dei. Na, chardom-et lo. Ekta ta tame ekta ta. Inut inut dei. Kardom vet vet no. To, nang. Den nang abang ke, osomar atum aphan ta hedi arnam pachardom lap jat lap lo. Athe osomar atum ke arnam pen rap pu alam ta, mane dokok mati di. Na, masi non jo, no puja ke prasad cholok lo dija. Arnam chardom lo di nang ta. Bako aphut avedetlo pu nang eh. Sapso bak thin non chom lang de ho. Chodon chom lang pu ya. To. Ne ta kecho pu jo de. Don atum. Osomar atum ta do jo. And don atum, kecho pu pulo jo prasad abang lo pu tangte masi kopi pi asonsi ke-mix dun ma ladak pulo tangte paklang ko de. Eson abang ke apple dolo, lapen nok dolo, lothe dolo, lapen lake, अबे जल्दी बोल। Khejur lo, labang ke dopiklo ason he dak la, ha, prasad lo mix dun nang hedi ason do. Oh. Osomar group atum vang thu eli lo. Yo. Hoi, sandal phlok de. Sandal phlok. Oh, te. Dan vang checheno arni khor ong. Oh, te dan he. Oh, arni khor ong de. Osomar atum a group non, ekta group vang thu eli lo. Latum pai lo non chardom jo. Nang. Non abang eh jo, arnam prasad kapacho pu pulo. Osomar atum aphan hedi prasad pacholo non abang eh. Ove don atum te amo hedi, hala Biswakarma apuja nangpatidet jatangdet pen non abang ke, la hem chainong aphan he lang ti puja lo. Arni sopik an jo non he. Ekdom. Jo, pu osomar group atum pen jo. A gang atum pen puja lo. Oh, arni keso he. Kethan joklo lo. Wah. Da, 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 da. Ithirin sita puko chainong ta. Arni song ongsi. Pen ma dia chainong abang chingki mepik an jo. Ot ta ot long pu ya he. Chingki mepik. A few moments later. Ove don atum jo, actress abang hedi. Non abang ke chingthang ejat et pen. Jo. Non abang ke a reel abang hedi, a reel abang shoot tang ejat tang et pen. Non abang ke ha dak he, akolong a irrigation dampo pulo. Tangte, mo laso video abang ke next video along abangsi thekpon longpo de ho lapen jo. Puja ta pang-e-et lo dija. Lapen jo. Latum ta amo. Ha? Putula. Putula pondetpo. Putula pondetpo. Oh. Nang-elo ko pon nang-elo. Te pondet no. Jo. Amo reels keshoot humoi hedi. Mane nangkangnek do nangsese lo latum. Tangte, non abang ke damlo nang de ho lapen nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta de. Amatsi a vlogs abang ke hini nangmandetpo de, ekta abang ke la, pine apotlo mati di ekta abang non ha kolong a kedamji laso apot abang nangpaklangpo de. Mo next abang e. Tangte next abang inghong ding de langme oji bon. Te pini a vlogs abang e, ante la-ansi kangtonlo lapen next a vlogs abang ke non he ha kolong a kedamji de. Lasi thumbnail title pen ta laso atengpo, mo hedi hala next video along abang le ako langthuno de theklongpo. Next a video upload ke halaso pulo lasi to. Ante pini a video abang eh la-an avelo. Lapen hem asor abang ato dak pen kopi pusi nangklang un-edetlo pulo tangte a reason thepik an. Mo to nangthanpo dei. Ante pini a video abang la-an avelo to. Langmesen pulo tangte subscribe non, like non dei ho angton ta. To, bye bye.